Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Markô, kdrêč 6, êlan 45 truh kơ êlan 52. Êjai Yêsu suôt wĭt phung lu, mông anăn mtam ñu mgô̆ phung ƀĭng kna đĭ jhŏng găn nao kơ hang nah dih, phă ƀuôn Betsaiđa êlâo. Leh brei phung lu wĭt, ñu đĭ čư̆ čhiăng wah lač. Adiê hriê kơ tlam mmăt leh, jhŏng anăn dôk ti krah êa ênao ksĭ. Knŏng hjăn Yêsu dôk ti hang. Yêsu ƀuh phung ƀĭng kna wah jhŏng hŏng klei dleh kyua tlă mĭn. Snăn, tơl mlam dơ̆ng jih leh, Yêsu nao kơ diñu, êbat ti leh êa ksĭ, leh anăn mĭn čiăng tlă diñu. Ƀiădah hlăk ƀuh Yêsu êbat ti leh êa ksĭ, diñu mĭndah ksơ̆k. Snăn diñu ur. Djŏ snăn, jih jang digơ̆ ƀuh Yêsu leh anăn huĭ sơăi. Yêsu hŏng lač mtam kơ diñu: Dôk ênang bĕ, kâo gơ̆ lah, đăm huĭ ôh. Yêsu đĭ hlăm jhŏng mbĭt hŏng diñu, leh anăn angĭn êngăn yơh. Jih jang diñu bi kngăr snăk, kyua diñu amâo sŏng ôh klei yuôm bhăn Yêsu ngă hlăm klei bi lar kpŭng, ai tiê diñu adôk ka thâo săng.